E, vinaka, vinaka, ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena bogi vinaka edai. Marautaka na nomuni veitokoni mai na veitalanoa. Na siga vinaka nikua oqo na veitalanoa e umana tiko na International Women's Day, ko sa vakayacori oti. Ia na veitalanoa nikua ena baleta tiko na Women's History Month. Se na kena toso tiko ga na vula oqo, na vula ikelikeli, ena kena lako tiko ga na veitalanoa me baleti keda na marama, e. Na macawa tale ga oqo e tiko eso na marama au na sureti ira tiko mai ena veitalanoa ni veivakauqeti ena vuku ni toso kei na sasaga. Ia, na yakavi nikua, au kila ni sa voleka tiko qo na 7 ena gauna mai Viti, da marau ni sema tiko mai qo o Egi Vakaloloma, vaka tale ga kina o Mereseini Balelevuka, o Egi sema tiko mai Davuilevu, o Mereseini sema tiko mai Nadi, ena neitou na veitalanoa tiko, na qai sema tale tiko ga mai o Elisabeta Waqa, au kila ni na marama qo tiko sara qo mai Australia, mai Melevani, ena gauna ena galala kina na qai sema mai ena veitalanoa ni dua na soqo bibi na vakayacori tiko ena siga Vakaraubuka oqo. Koya na vu ni neitou mai veitalanoa nikua, me mai wasei yani na online busking e vakayacori tiko na siga Vakaraubuka oqo. Qo dua na soqo meda tikova kece, meda veitokoni mai ni dua tiko na sasaga yaga vakaitamera. Ia, me vaka na kena ivakarau, vei kemuni na dau vakarogo tiko mai na noqu porokaramu, eda na rogoca mada ga qo na dua na sere meda veiwaraki kina vei ira na kena vo, ni bera ni tekivu na noda veitalanoa. E, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai na neitou veitalanoa oqo kei Akanisi Vakaloloma kei Mereseini Balelevuka. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka, vinaka, ni bula, ni bula, ni mata vinaka mai ena dua na veitalanoa totoka sara ena vakayacori tiko ena yakavi vinaka oqo, marautaka ni rau sema tiko mai na nodatou vulagi ena siga vinaka nikua. O Egi Vakaloloma, o kila ni vuqa vei keda sa da kilai koya ena buturara ni lagasere. Sema sara tiko o koya mai na tauni totoka mai Davuilevu. Vaka tale ga kina o Meriseni Balelevuka, vuqa tale ga vei kemuni sa ni dau rogoci koya na noqu ivatavata. Sema tiko mai o koya ena tauni totoka o Nadi. Meda vakabula sara vei rau, drau sa bula vinaka na marama. Bula, bula vinaka tau. Bula vinaka, bula vinaka, Doctor T. Vinaka, vinaka. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemudrau na nomudrau sema mai nikua ena vuku ni dua na veitalanoa totoka sara me baleta na soqo ena vakayacori tiko ena siga Vakaraubuka, e. Na yacana tiko vakaperitania na online busking. Au kila ni so vei kemuni na sa dau vakamuri Egi Vakaloloma tiko ena nona ivatavata ena TikTok, vaka tale ga kina ena Facebook, ena nona dau lagasere o koya ena vuku ni kena kumuni e so na sede ena vuku ni so na itavi lelevu e dau vakayacora tiko o koya. Na qai wasea tiko o koya vei keda nikua, levu na itavi lelevu ni veivuke vei ira na marama, vei ira na cauravou, na goneyalewa era dau tu voli ena veitauni, ena veigaunisala eso ena noda tauni e Suva, da vakavinavinaka kina vua ena solia tiko mai o koya na nona gauna nikua, meda mai veitalanoataka na soqo vinaka oqo, e. Ia, me vaka ni vula tiko oqo na vula o Maji, noda vula tiko na marama, e. Au kila ni keitou sa mai veitalanoa oti na marama tolu oqo ena noqu ivatavata ena rua na macawa sa oti, ka totoka vakaoti sara na veitalanoa oqo. Na veitalanoa ni noda veitokoni tiko na marama, meda veilomanitaka e levu na ka. Ni vakarau vakayacori dua na soqo se dua na ka e via cakava e dua, me tiko e vei so tale ga na marama na yalo ni veilomani kei na veitokoni. E koya sara ga kina na vuna ni saravi keitou tiko mai kina oqo, ka na neitou ikava tiko o Elisabeta Waqa, keitou na waraki koya me na qai cabe tale ga mai me na mai vakaitavi. Na ulutaga tiko oqo na bibi ni noda veilomani na marama ka da dau cakacaka vata. Au na qai kerei Meriseni Balelevuka me dua mada ga na nona vosa ena ulutaga ya, oti sa na qai sureti Egi me na qai wasea mai vei keda na veika sa tuvani tiko ena siga Vakaraubuka. Malo Meriseni. Vinaka vakalevu, Doctor T. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama ni sema tiko mai na neitou veitalanoa na marama ena bogi nikua. Au vakavinavinaka ni rawa ni mai veitomani tiko vei Egi ena yakavi nikua ena vuku ni sasaga e tiko, e. Au vakavinavinaka tiko vei kemuni na marama. Keda na marama eda, au rawa ni kaya eda dau vakadeitaka na vuvale. E sega ni itavi rawarawa, e sega ni itavi mama, e itavi bibi vei keda na marama. Au vakavinavinaka tiko ni rawa ni sa da sasaga tiko na marama me da vakaitavi tiko ena so na ituvatuva ena noda dui vuvale, ena noda koro, ena isoqosoqo lewe ni lotu cava beka eda tiko kina, ka vaka kina na noda vanua o Viti, noda vinakata me da vakavinakataka e so na vanua e lalaga tu ena yakavi nikua, e. Au vakabauta tiko na yakavi nikua na bibi ni noda veilomani na marama. O keda na marama e tukuna vaqo na daunivuku, eda rawa ni tara cake na dua na vuvale ena ligada, ena ligada vata ga ya eda na rawa ni basuraka tale ga kina, e. Na yakavi nikua, ni da na rogoca tiko na veitalanoa na yakavi daidai, e vakavure vakasama vei keirau mada ga kei Doctor T, ni bera tiko na neitou kaburaki yani na yakavi nikua, na veika e wasea tiko vei keirau o Egi, e kavoro na yalo, e tagi na yalo, ni da vakasamataka tu na levu ni ka sa tu ena noda vanua na gauna nikua. Sa yaga me da na yadrayadravaki kina na marama tina, ka me da veivuketaka, me da veivuketaka na noda qaravi ira na luveda, ira na makubuda, ira na vugoda, baleta ni o keda da vakasucu gone, tabu saka yani, e? Ena mosi tiko vei keda na ka eda lako curuma mai ya, era na koula tiko vei keda, ira na luveda, ira na makubuda, ira na vugoda. Eda raica tu na veika e yaco vakavolivoliti keda tu ena noda vanua na gauna oqo. Sa yaga meda na yadrayadravaki, sa yaga meda veivuketaka na ka me baleta na noda vanua. Sega ni ka meda na veisisivi kina. E sega ni ka meda na mai, ni vosa oti ni tukuna ni sega ni dua na ka meda na mai vakaraitaka tu ni keda ga eda rawa ni cakava oqo. Baleta au vakabauta kevaka eda na duavata na marama ena veivanua cava ga eda dui tiko kina, na gaunisala cava e rawa ni da veivuke kina, ni da cakava mai na vu ni yaloda, ya na lotu dina. Na lotu dina ya na noda wasea na keda, na wasea na meda. Dina eda na sega beka ni da na rawa ni veivuke taucoko vei kemuni kece na marama. Levu vei keda da lako curuma tu e levu na dredre. Ia o keitou na yakavi nikua keitou mai matataka tiko yani e dua na rai ni o keda rawa ni cakava mada ga e dua na ka vakataki keda. O keda na marama e rawa ni da tekivutaka e dua na ka. O keda na marama e tu vei keda na yalo ni sasaga me rawa ni da na vukea na leqa ka da na sega ni waraka na matanitu beka. Me na mai veivuke ena ka eda sa raica tu ni dodonu me vakavinakataki. Keda na marama e rawa ni da veivuketaka, e rawa ni da solevaka me rawa ni vinaka kina na leqa eda raica tiko. Eda raica tu keda na marama na sasaga tu vei keda na marama e veivakurabuitaki dina. Eda raica na o ira na small business owners qo, o ira na SMEs, era levu ga na marama. Ko era volivolitaki, ko era culacula, dua na ka vou qo keimami cici tiko qo, keimami cici vakabisinisi tiko na mona livaliva. Era levu ga kina na marama. Na qai raica tiko i kea na kaukauwa e tiko vei keda na marama, na noda vakabauti keda ni da rawa ni da veisautaka e dua na ka mai na sega ki na dua na ka, eda rawa ni veisautaka na situation eda lako curuma tiko mai, baleta ni tiko vei keda na yalo ni gumatua, na yalo ni loloma dina. We'll come out of our comfort zone. We will pursue dreams and projects keda nanuma ni na sega ni rawa. We can do it. We can, ia, na ka bibi duadua ga, na ka kece da cakava tiko me donu tiko na noda inaki, na inaki ni ka da cakava must be noble. Na ka kece da cakava tiko na marama, se keda na turaga, cava keda da cakava tiko, e dodonu me ka vakayalo, ka vakaidina, it has to be noble, me kakua ni caka wale tu ga vakarairai, kakua wale ga ni caka tu me da veisisivi tiko kina na marama, oti ya me kauta tale mai na yalo ni veisisivotaki, na yalo ni veiqati. Sega, na leqa dina sa tu na noda vanua na gauna nikua, tarai ira tu na vuvale, tarai ira na itabagone, tarai ira na luveda gone yalewa, na makubuda. What can we do as mothers? What can we do as women? What can we do as radini vale, se keda beka eda vakaitavi tu ena so na soqosoqo lewe ni lotu. Meda na raica vakavinaka, vakayalomatua sara how we can contribute. E kila sa levu na ka sa caka tu na gauna nikua. Da vakavinavinaka vei ira na vei homes, ko era register-taki mai na matanitu. Ko era sa veivuke tu kina o ira na, levu era sa veivuke tu. Kila e dua na ka au dau raica tiko qo na vei homes, mada ga na orphanages, mada ga Doctor T, e dua na ka dau tarai au tiko vakalevu ni dau levu ga era dau lai soli ka vei ira, o ira na vasu. Era sega ni vakabauta na Kalou, bula da qarava. Da lako yani Dilkusha, da lako yani ina Loloma Home, da lako na Treasure Home, da lako na vei, levu na vei home tu na o yau kila. Baleta ni dau tiki tu ni veiqaravi na so na vanua ya, na ka dau mosi tu kina vei au ni levu vei keda sara ga, o keda sara ga na iTaukei, ko eda valeqai vakalevu tiko ena ka e tara tiko na noda bula na gauna nikua. Eda vaka, eda vakasavuliga, eda sega ni da dodoliga yani meda veivuke ena nodra vukei o ira era sega soti sara ni ra kalougata. O yau na yakavi nikua au vakavinavinaka tiko vei Egi, au vakavinavinaka tale tiko ga vei kemuni Doctor T, ni o ni rawa ni vakatara na nomuni vatavata qo me mai caka kina na veitalanoa qo. O yau mai tu sara tu ga qo na noqu veitokoni tu ena sasaga, e mai sasaga tu kina qo Egi, na ka me vaka tu a veitalanoa kina na vica na macawa sa oti, au vakabauta tu ni qo e dua na sasaga yaga, dua na sasaga ena dodonu meda na veitokoni kina, keda kece eda kila ni rawa ni da na veitokoni, kila ni sa tu na ka e dodonu me qaravi. Sega ni rawa ni na qarava taucoko na matanitu, sega tale ga ni na qarava taucoko na lotu, sega ni qarava taucoko na mataveiwekani, o keda meda na veivuketaka vata kece na veika e sasaga tale tiko qo. O koya beka ga ya na vanua na ka au via vakaraitaka ena yakavi nikua Doctor T, au vakavinavinaka tiko vei kemuni na nomuni solia tiko na gauna me rawa niu mai veitokoni tiko vei Egi. Sa nuitaka tu ni na dua na sasaga yaga ena vakavatukana, na vakavatukana vakalevu sara na ka ena sasagataki tiko ena mua ni macawa oqo. Vinaka vakalevu Doctor T. Malo, malo vakalevu sara, Mereseini, baleta levu na nomu vosa ni veivakayaloqaqataki, e dina sara ga, e? Au kila au rogoca na kena vosa vakaperitania, women are change makers. Levu na veisau da rawa ni cakava ena noda loma ni vale, se na noda itikotiko, se na noda veivale ni lotu, se na vanua cava ga eda biu kina, e levu na veisau eda rawa ni cakava, e veisau vivinaka. Eda rawa ni da cakava, e. Vakavinavinaka tale ga na nomu tukuna mai ya, na levu na veivale sa tiko vaka na nodra vale na, o ira na gone luveniyali, e. Eda rawa ni kaya beka na orphanages. Ka dua na point vinaka o ni tukuna mai ya, marama Yanu, ni levu ira na iveivuke tiko yani, e sega ni o keda na iTaukei, e. E levu vei ira na wekada na vasu, e. Vakavinavinaka na nomuni tukuna mai ya, e, ni ka bibi meda rogoca sara ga na noqu ivatavata na mataqali veitalanoa vaqo. Au taleitaka na veitalanoa sara ga meda dau vosa vakadodonu, da tukuna tale ga me rawa ni veilauti, e rawa ni dua se rua na yalo rau vakarogo tiko mai na bogi nikua, na tarai rau na yalo oqo. Me tiko vei keda na yalo ni loloma, me loloma dina, e. Vakavinavinakataka vakalevu ya, marama Yanu, na nomu wasea tiko mai ya na nodra cakacaka vakaukauwa na marama, e. SMEs, vaka tale ga kina na nomudou digital business, dina sara ga, eda sarasara tiko yani. Dua na ka na levu ni marama era gumatuataka tiko ni ra kila na ka oqo ena mai yaga ki na noqu matavuvale. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara na nomu tekivuna na nodatou veitalanoa. Au na gole sara qo vei marama tau o Egi, vakaloloma, me baleta na nomudou veiqaravi tiko Egi, au vakasamataka na neitou a veitalanoa, vata kei Ratu Inoke, drau na Aruka, na home, e? E cavuti tiko mai kina na yacamuni marama tau, dua na ka na noqu marautaka ni dou sarava tiko yani na nomuni dau vakasaqa, na buli roti, na veika cava tale o ni dau cakava, mo ni dau nanumi ira tiko na gone yalewa cauravou era vakaloloma tu, ka ra gadreva tu na veivuke. Vakamacalataka mada mai marama tau, na cava mada e tekivuna na kena vakauqeti iko mo cakava na vakasaqa vaka oqo. Vinaka, ni bula vinaka, bula vinaka tale mai Tau, bula vinaka tale mai Mercedes, bula vinaka tale ga kina vei kemuni na varogo tiko mai na yakavi vinaka edaidai. O yau, au na lesuva tale, keitou tiko mai na koro, mai Tavua, ke o ni kila na ituvaki ni tauni, e dua ga na footpath na tauni, dua na footpath, na koro levu, e. So sa dau raica tiko mai kina o ira na dau vakaloloma, ira na kerekere, ira na ka o noqu bubu, a dau soqoni ira kece tu mai. So, au se raica tiko mai na veiqaravi qo, niu se gone lailai, e. Sa toso sara tiko mai na vuli, toso na bula na gauna ni COVID, se bera beka na COVID, me se qai start gona na Aruka, approach taki au mai o Inoke to be one of their ambassador ni NGO. At that same time, I was the ambassador for Goodman Fielder. So I was given two, rua tiko na taga na toa, dua na vula. So sa mani nanuma sara meu sa veivakani. Io, e oti ga na noqu kontaraki, a sa mai cava tale ga kina na soli tiko mai ni toa ya, au sa mani nanuma meu sa na tomana tiko ga mai. Ia na gauna ni COVID ya sega tiko na cakacaka, keitou dau practice ga na neitou band, keitou online, na busking, au dau kere $1 tu ga se na ka ga e veivakauqeti vei ira na sarasara tiko mai me ra na veivuke mai na noqu veivakani. Sa mai doladola tale na COVID, eratou sa lai cakacaka yani o iratou na noqu lewe ni mataqiriqiri, au sa qai, baleta ga ni ra sa kila niu dau cakava tiko mai, au sa mani dau dabe ga, au sa dau, okay, qo sa nodatou gauna ni veivakani, na cava ga ni vakauqeti kina. So na gauna e dau kaci vinaka, so na gauna I had to foot it from my own, se au mai kerekere tale vei iratou ga noqu friend, e, se na noqu matavuvale. So io, kena toso tiko mai ya, mai na yabaki, mai na December noqu tiko mai i Australia, au sa kila i yaloqu meu sa na step it up this year. Baleta ga niu dau, na gauna niu dau sega ni lagasere meu vasaqa, au lako tiko mai varua i Omkar. Lako tiko mai ka, au qai raici iratou tiko na gone yalewa ni Viti vaka era high tu se cava, era gone lailai, e kauwai sara ga na yaloqu. Matai ni gauna au raici iratou kina, e ka gone o Meceni, e kavoro sara ga na yaloqu niu raici ira, era gone lalai, era gone yalewa ni Viti. Au dau rogorogoca tu ga na Omkar, au sa qai takoso tiko mai na siga, au sa qai raici ira. Io, so e sa uqe sara ga na yaloqu na yabaki qo meu na cakava sara e dua na veivuke vei ira. Baleta na neitou goal vakaveitinani tu me dua na neitou qele me keitou na lai cakacakataka. Ni sa lako vata tiko mai kei na yaloqu meu veivuke vei ira, au sa qai vaqo, au rawa ni meu ka meu vakamautaki rau na noqu tatadra qo, e. E ka tiko ga ni vukei tiko baleta ni keda kai Viti vata kece tiko ga. Au sega ni kila na nodra talanoa, au sega ni kila na ka ra lako curuma mai. Ia na vanua ra sa mai tu kina e sa ka vakaloloma sara ga. Keu na saga na noqu igu taucoko meu na rawata gona na qele sa vo sara tu ga vakalailai. Ko gona ya, that's why ko na Vakaraubuka qo e caka tiko na online busking. E, keitou na lagasere tiko, io, o yau nanuma de o yau taudua ga. E, baleta ni da vakaliuca tiko na Kalou ena veika eda cakava tiko ena veivakarautaki. Au reach out vei dua na neitou guitarist, au vaqo, ke iko galala, qai lako tu mai. Qai siga Vakarauwai, siga Vakarauwai ko sa qiri mai. Sega, o keitou kece na band, keitou na lako yani. So man, au sa, emeni. Tou lako mai, tou mai veivuketaka, au sa vakamacala sara. Sa ratou vaqo, io, keitou kila, we'll just come. Baleta ni ratou vakasama tale tiko ga, they can market their band as well. Au sa, io, the more the merrier. So mai na siga, so ia na noqu vakanananu tiko mai, qai siga Vakaraubuka macawa sa oti, au sa matai ni sotavi iratou dua na ilala, nodratou talanoa. It's, e sa vakamosea ira sara ga na yalo, mai na siga Vakaraubuka tiko ga ya, Vakarauwai, Siga Tabu nikua, sa dua sara na level sara, au sa lai lesuva sara ga mai na vanua ra tiko kina ira na luveda qo. E sa vakamosi yalo dina. E, au vakavinavinaka na nona veiwasei mai o Merseni, o keda na marama, e. E, o keda na marama, keda na noqu rai o yau, baleta me ra laurai vinaka o ira qo, baleta ira qo era na tina ni matavuvale ena dua na gauna. E, meda na vukea, meda na vukea na, meda veivuke vei ira, because keda sega ni kila tu na nodra talanoa, but ko gona e dau so na gauna au dau veiwasei ira, qai dau so vakacava na matanitu, au sa laiva tu mada na matanitu. So, e masumasu o ratou i vale. Io, ko gona ya, e. Io, kila tu na yaloqu. Dou vosota, ratou sa masumasu me sogo mai na matanikatuba. Na neitou network i ke vinaka ga i tuba, baleta keu lako i loma i na rumu, ena sega ni lai rogo vinaka. Io, au nuitaka ni, io, na noqu vakamacala ena vakavure vakasama, ena, ni na, You'll find that love in your heart. Mo na rawa ni veivuke mai na siga Vakaraubuka. At the same time, baleta au sa vo sara tiko vakalailai na isau ni qele qo, io na ka au raica, na ka au rogoca, mai na siga Vakaraubuka ga ki na siga nikua e sa vakauqeti sara ga na yaloqu meu vakatotolotaka, baleta o ira mada ga era sa vinakata sara ga me ra sa lako mai, baleta na ka tale ga era lako curuma tiko mai na veivale, the so-called safe houses that they are in. Io. Totoka sara ga, vinaka vakalevu na nomu wasea mai, na nomu tatadra, marama tau, lesu tale na nomu vanua o susu mai kina. Au kila ni na marama tubumuni, na nona veiqaravi kei na veisusu mai na gauna ya, e sa mai vakavatukana tiko na gauna oqo, e. Me vaka na kena vosa vakaperitania na, you are paying it forward. Na nona veivuke cakava mai na nomu bu, o mai sotava o iko, Egi, sa o mai veivuke sara vei ira na gone yalewa, e. Era gadreva tu na veivuke na gauna oqo. Vakavinavinaka tiko yani kina, vei keimami kece, gusu i keimami tiko, Egi, na nomu yalodina kei na nomu dei tiko ga ena nomu tatadra. Me na dua na nomu qele, me na tara kina e dua na vale, me ra gole yani kina na gone yalewa era gadreva tu na veivuke, me ra lai taqomaki ena dua na itikotiko o ni sa vakarautaka tiko, e. Totoka vakaoti. Vakacava mada na nomu sasaga me baleta na qele qo, e tiko mada i vei, ke rawa ni wasea mada vei keimami, keimami na rogoca, vei kemuni na vakarorogo tiko mai Vakaraubuka, ni kakua ni guilecava na biu yani na, au sa biuta cake na poster, ena lagasere tiko kina o Egi, ena kena vakumuni tiko na sede me baleta na tiki ni qele, ena vakuru vakamacalataka ko koya. Vinaka, na tiki ni qele keitou na lai lisi kina vakaveitinani e tiko ga qo i Logani. A dua na matai ni kerekere, a duatani na vanua a tiko mai kina na qele ya, keitou le tolu keitou a kerekere, sa lai oti ya, rau sa lai lutu e rua, o ratou sa biuti keitou sara na raica, baleta ni ratou veitinani me biu ga na vanua rawarawa. So, e a sa sara tiko ga ni gaunisala levu. Noqu sa vakamautaki rau na noqu tatadra kei na noqu via veivuke qo, sa qai raica ni yasa sara ga ni qele ya e tu kina dua na valenilotu levu. Emeni, e duatani na noda ituvatuva, duatani nona tuvatuva na Kalou, e. So, io, au vakavinavinaka tiko. Na nona veivakarautaki ko au a takoso mai i Omkar, au sega ni kila o yau. O na noqu draiva o koya e talatala tiko ni lotu. Au guilecava dua na lotu. Na nona raica o koya na noqu sa kauwai kina, na nona sa lako tiko mai, noqu sa lako tiko mai. Au sa qai vakasamataka tiko ga qo na nikua wale beka sara ga, o koya sa qai tukuna vei au. E kauwai na yalomu ke, e kauwai sara na yalomu, o koya qai tukuna vei au. Na nomu ministry sara ga ya. Amen. Totoka sara ga. E raica na vosa e cavuta o koya vei kemuni na siga, e taudonu sara ga daru ni kaya, e? Sa totoka sara ga ni o sega ni o yalolailai kina, o ciqoma na veibolei ya. Sa rawa na qele, o ni a gole tale ga Australia, ka o sa lesu mai ena vuku ni kena vakailavotaki na nomudou sasaga. Io, na main reason tara noqu a lako meu lai cakacakataka mai, na premium. Io, au sa cakacakataka mai, e sa vo sara tu ga vakalailai, e. Au via wasea tale ga nikua, dua na vale keirau lai lako sara kina na vanua ra dau maroroi kina. Ia na veidogo sara yani, au sa raica tu na vale. Oti ya ko na turaga ya, e dei dua na challenge levu e tukuna mai vei au nikua. Io, oti au sa lai vakamacala, au via vukei ira vaqo, me ra lako yani baleta qo sega ni bula ni, this is not the only means. Ena au sa qai vakawasea tiko vei rau, for the people that works, vaka na, me ra, era sex workers, vosoti au, ke vosa bibi, sex workers, their life deteriorates four times faster than us normal women. Oti au sa qai, oti au ko vakaraici au tu ga mai, au via vukei ira. O koya qai raici au mai. Oi, ena sega ni rawa. Ra kaukauwa tu ga mai na gusuna. Ra nona kaukauwa tu ga mai na gusuna, sa cici sara noqu vakasama. Kila, au sega ni kila na cava e sa rui kaukauwa mai kina na gusuna. So then he went like this. Ena sega ni rawa. Qori, mo kauti ira mai lai farm, mera lai vukei. Qori na ilavo lailai o na solia vei ira. Ira vinaka cake mera mai tu cake ena $100, $500. Baleta e sa matau tu na nodra tara, e? Au sa qai dua na yalo kaukaua e kau mai vei au, e lako mai yaloqu vaqo. Au vaqo, au respect-taka na nomu tukuna mai, nomuni tukuna mai qori. Au via tukuna ga vei iko na Kalou au qarava tiko qo, e rawa ni veisautaka kece qori. Ko sa vakaraici au tu ga mai. Au kila beka ko sega ni turaga lotu. Io, au sa tukuna tu ga ni ko e sega vakadua ni sauriva na matana. Na noqu vakamacalataka tiko yani vei koya. Na nodra leqa, na nodra ka kece qori, na Kalou taudua rawa ni veisautaka. E rawa ni me vadranodranotaka na cakacaka qori. Na Kalou e rawa ni cakava ya. Na ilavo tale ga qori, e dua o koya, kila ga o keda na kai Viti, o koya nanuma beka me iko via mai cakava mo rawa ilavo, and it never occurred to me, e sega sara ni lako noqu vakasama vaya, e. Nona sa qai tukuna mai vaya, au sa qai vakasamataka tale ga. Ena levu na veibolei ena lako mai vei au. E? Koya sara ga ya, ni tukuna na rawa ilavo, maybe ira rawa ilavo beka tiko na maroroi ira. But o yau, au raica tiko, baleta me au rawa ni vosa kaukaua ni dua tiko na qele keimami na lai maroroi kina, ke sega na ilavo se cava, keimami na bula tiko. E? Mai na tiko vaqo i tauni, na sau ni rent, na ka, au sa via vakamacala yani vei iko, au sa mani, na noqu veiwasei ga ni tiko na turaga, o koya na vukei au kina meu vukei ira, ya sara ga o yau, that's where I'm sitting. Koya gona ya o yau kaukauwa tiko kina. That's my foundation. Sega ni ka o iko tukuna tiko mai qori. So, au qai via vakamacala ni ira qo na noda dra, na wekada. E? Meda qai biliraki ira, o cei mera qai lomani ira. E? We don't know their story, na vanua ra lako mai kina, na koro ra lako mai kina, na nodra biliraki. Keda sega ni kila kece ya, keda raica ga ni ra sa biliraki mai, sega ni dua na vanua lako kina, meda sa lomani ira. Io. Totoka sara ga, vinaka vakalevu na nomu wasea mai ya, e, na bolebole. Bolebole mada ga o raica wale ga ena loma ga ni vica na siga qo, e? Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu, Moniti. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na nona mai talanoa tiko qo o Egi, wasea tiko qo o koya na bolebole ra sotava tiko na noda goneyalewa. Rawa ni wasea mada mai o ira na goneyalewa qo, era goneyalewa mada ni vei, Egi? Ko gona au se bera ni, ko ratou ga au se taroga e dua na, au se bera sara ni taroga sara, au se bera ni lako sara i kea noqu veitalanoa, e, meu tarogi ira yadudua. Io. But na ka ga au kaya, ira kai Viti kece ga. Ra gone ga iTaukei, e? Io, ra gone iTaukei kece ga. Isa, qai ra, ni wasea tiko mai na nodra tabayabaki, e rauta tiko beka na yabaki vica, Egi? Ko ratou keitou sota na siga Vakaraubuka, ia e sa, ia dua na program sa cakava tiko o Aruka mera lai na vuli vasaqa, vuli tie dye. So when I came in, it was, ke so vei ira ko era dau via lagasere, so keitou au a lai veitauri vakalailai. Koya nodratou age range was like 18 to maybe 24 to 25. Ko nikua, ya. Nikua dua na taubale levu au caka mai Omkar, au lako mai i Makoi. Qai lako mai Makoi ya, ni lako yani Omkar, tukuna mai na qase ni Idia qo, drau lako vakatotolo sara mada i kea, there's a 17-year-old girl, koya sa davo tu, sa voleka sa rua na macawa mai qo. Keirau taubale ga mai, a liu ga na gone yalewa ya, baleta kila, au sega ni rawa ni lako doudou tu yani na space ya, e. So a liu rawa na gone yalewa ya, lai vakamacalataki au, ko sa qai kaci mai. Au duri tu ga ina, duri tu ga dua na duri ni cina, ira ra takoso, ra vakaraici au mai na cava tu caketaka tu i kea, ra kaci ga mai, io, io. Au sa qai takoso yani. Sa davo tu gone yalewa qo, au vakavinavinaka, au vakabula sara vei yalewa ni Idia. Hey, Gigi, thank you. Thank you so much for providing shelter. Yeah, no, no, it's okay. But see, this one, she's been sick for 2 weeks and we couldn't take her to the hospital. 'Cause we have no money. Ko e lai makoi ya ki makoi cake ya, e 4 na dola tu ga na taxi fare, au sa mai dau vakavodoka ka tou lako. So tou qai raica tiko ya na, just imagine a 17-year-old. Io, io, au vakasama, when I was 17, au se qitoqito wavoki sara tu na koronivuli, tomboy tu, ka tu, kila. And me da qai raici ira, era sa tu mai vaya. And keda sa kila vinaka sara ga ni ra sa tu mai vaya na ka era cakava, na ka era force-taki me ra cakava, na ka. Kena turaga, au sa sega ni rawa ni vakamacalataka. So we went up to the hospital. O nasi rai ga, raici iratou ga, raici au mai. Family, au sa, isa, vosoti au, au sa qai mai sikovi vei iratou sara tu, au sa vaka sara tu ga qo, vaka ratou sa understand-taka mai. O koya beka e vakacava? Okay, drip qo keitou sa tara kece na nona dra. Ko oti ya, sa qai, au sega ni kila, maybe the family will be watching and they will come after me, sega, au via wasea ga i ke, na, niu sa lesu tale mai baleta e dua tale na vanua dodonu meu a tiko kina. Au yaco mai vale, ko na gone yalewa sa qai qiri mai. Sa qai set o koya, baleta ni keitou lako yani vale, tukuna o yale ni Jia, e dua nona uncle keitou qirita me lako mai. Au sa, okay, set, qai lako mai, tukuna me lako yani valenibula. Keitou sa kauti koya rawa. De keitou a watch ga i ke, dua na ka e yaco. So when we went, oi, ni sa qiri tale mai ni sa bau set vakalailai o koya, sa lako yani na turaga ya, o ratou sa veikau lesu tale i vale. I nodratou vale ga. Ia ni ratou veikau yani kina, eratou qai sega ni ciqoma. Eratou tukuna, kauti koya lesu tale na vanua e lako tu mai kina. Just imagine, ke iko tina mada ga ni gone, vakasucuma mai na nona gone. E lewe ni temo na mosita. Vosoti au ke siosio na noqu vosa se e baleca, ni vosoti au. Au tukuna tu ga qo baleta o yau tale ga o yau valuveni, e? Qai rau tagane, ke rau yali mada ga ke ka, rau sa kila tu ga na qiriti, qiriti, rau lako mai na vosataki na ka vaya, e? Qai imagine, e sa tauvimate, sa sui sara tu ga na gone yalewa qo. Au sega ni kila. E, sa na yaco tiko mada ga i kea na noqu vakamacala, sa sega ni via toso ga tale. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Egi, na nomu wasea mai, e, na veika o lako curuma, na veika o raica sara ga e matanavotu. Sega tale ni o rogoca tale mai vei dua, o raica sara ga ka o cakava kina e dua na ka. Ya dua na ulutaga au nanuma meda tou veitauwasetaka nikua, na bibi ni nomu raica e dua na ka, ka cakava kina e dua na ka. E? Me ra sega ni balelevu ka rawa ni o vakamacala mada mai kina na usutu bibi ya. We are not just bystanders, e? Ni o raica e dua na ka, meda uqeti, meda cakava e dua na ka. Rawa ni o wasea mada kina dua na vakasama, marama yani. Vinaka vakalevu, Doctor T. Qo e dua na tikina au vakabauta ni dodonu meda veisautaka kece kina noda vakasama o keda na iTaukei. E vaka eda dau nanuma tu ni ke sa leqa e dua na gone, ia sa nona itavi ga o tubutubu, keda na weka, se o keda na rai tu yani, we have no business there. Kila qo e dua na leqa, vu ni leqa levu sara tu ga vei keda na iTaukei, baleta ni da sa sega vei keda na, kila, au vakasamataka na lotu Wesele e dau caka kina na papitaiso, ni ra se dau papitaiso na gone, e dau dua tale tu ga na taro e dau tarogi vei ira na lewe ni vavakoso, e. Meda na vakadinadinataka se meda na tukuni da na kitaka, meda na susuga, meda na veivuketaka na nona susuga e dua na gone me yaco me gone cauravou, gone yalewa, tamusaka yani, dina, yaga, talairawarawa, e. O yau, au raica tiko ya e dua na itatao levu vei keda na iTaukei ya, na noda sega ni rawa ni da dau veilomanitaka na ka me baleti ira na gone. Au vosa tiko yani na yasana me vaqasenivuli. Ke dua na gone, na gauna mada au se qasenivuli tu kina, na gauna e liu ya, gauna au se qasenivuli tu kina, ni dua na gone e sega ni dau vakarorogo na gauna ni Sunday school mai na koro. E, keda kila vakavinaka na siga Moniti sa na kau yani dua na list vei head teacher. E, o ira kece na gone qo na kacivi mai, era na moku, era vosataki. Sega ni dua na itubutubu e dau vosa kina. E vaka me sa da ciqoma tu na itubutubu ena gauna ya, na nodra veivakavulici tiko mai koronivuli, me da veivuketaka tiko na ka me baleti ira na gone. Ia, na gauna qo sa veisau. Ni dua na gone e vakayacora e dua na ka, ka da raica tiko yani eso na itubutubu ni sega ni dodonu, ka da vinakata me da lai veitalanoa vata kei na dua tale na itubutubu ya, na kena vakavinakataki na leqa eda raica, sa sega tiko na veiciqomi. Koya qo au raica tiko ni dua na vanua e dodonu me da na vakasamataka se me da na veitalanoataka vakalevu ena veitikotiko, ena veivuvale, ena veisoqosoqo lewe ni lotu, noda kauwaitaka na leqa e tiko me da vakavinakataka vata. Kila, me da veivuketaka na kena wali. Me kakua ni sa lako mai dua na leqa, keda qai veitabonaki, keda da qai veibuturaki sobu, keda da qai veidusi, keda da qai vunia na ka, keda na qai ubiubi tiko baleta me da kakua ni rogoca beka, se kakua ni da vakamaduataki beka. Au vakabauta ni bibi na noda vakayacora kina e dua na ka. Kila, da raica tu vaqo, e levu na ka dau yaco, a se noda vale, a se noda itikotiko, e? Dua na veivala, dua na ka levu e yaco, da na rai tu ga yani, e? We just become bystanders and spectators, eda sega ni da ka me da kauwaitaka yani ni na rawa ni yaco na leqa, e? Niu rogoca tiko na talanoa ni Egi ena yakavi nikua, e dua na ka na kena bolei tiko na yaloqu, e bolei na noqu vakasama, e bolei na noqu bula taucoko niu vakasamataka tiko. Io, keda dodonu me da na liga ni Turaga. Eda dau laga vakalevu na sere ya, meu liga ni Turaga dodo yani. Vei ira era bikai tu. Me yaco, me ra kilai Jisu. Ya na noda mission ya. O ira kece na luveda era yali tu qo, o ira kece ka qo, na mission eda dodonu me da na lako tiko kina me kataki keda tiko ya, me ra na kilai Jisu. Baleta na Kalou duadua ga o koya ena veisautaka kece na bula. Me da kila tiko ni na cava na bula qo, e dua tale na bula e tarava. Ia, me da na vakarautaki keda tiko yani kina. Kevaka ena mositi keda dina tiko na ka eda raica tiko qo vei ira na itabagone, ena sega ni rawa ni na tiko vei keda na itubutubu se na dauveisusu me na dau doudou tiko na gusuda, me da na dau kaya lako, me da cemuri ira tiko na gone, se me da vakayacora tiko e dua na ka me ra sega kina ni lasa na gone ena noda loma ni vale. Of course, we all have challenging children in our homes, e? Ira sega ni ra gone vinaka kece tu, se sega ni ra gone dau vakarorogo vinaka kece tu ira na luveda. E tiko eso era vakamosi ulu toka vei keda. Ia, o keda na tina, keda na tama, keda na itubutubu, keda da kila tiko, o keda a vakavuna na nodra basika mai na vuravura oqo, e? Ni da na lako yani, eda na lai duri na mata ni Kalou, we will be asked, baleta ya na veivakalougatataki ni Kalou vei keda. Kevaka sa sega tiko vei keda na yalo ni vosota, na yalo ni loloma dina vakatama, vakatina, me da na ciqomi ira tiko na luveda, na makubuda, ira qo ena veimalumalumu era kauta mai ki na noda vuvale. I vei tale na vanua me ra na qai lai ciqomi kina? E vei tale na vanua me ra na qai lai ciqomi kina? O ira na luveda, o ira na makubuda, o ira na vugoda. Ena dredre, e sega ni rawarawa. Ia au kaya tiko na bogi nikua, ni da vakabauta na Kalou, ni da vakabauta tiko na Kalou, eda qarava tiko na Kalou, eda lako tiko ki na vale ni Kalou, eda vakayacora na itavi, e? Kevaka eda sega ni da lomani ira tiko na lewe ni noda vuvale, o ira na luveda, o ira na makubuda, me tekivu mai Jerusalemi. Me tekivu mai Jerusalemi na noda veiqaravi. Au vakabauta ena tawa yaga na noda qaravi Kalou. Baleta na mositi iko tiko. Baleta na yalo ya me na kila na Kalou. Na yalo ya me na rawata na bula tawamudu. Ni da na veimositi tiko vaya, vakatama, vakatina, vakakina o ira na luveda. Ena kavoro tiko na yautoda ni yali tiko e dua ena loma ni vale. Ni sega ni basika mai na gauna dodonu me yaco mai kina, eda na veiciciyaki, eda na sega ni dabe dei. Ni sa yaco mai vale, ni sa yaco mai vale, na cava na vosa e tau yani vua? E? Na tama ni gone mada ya e ciqoma na luvena, koya e lako tu ya. Lai vakawalia tu na nona iyau. Lai vakayalia tu na nona iyau. Io, keda na tama kei na tina na tiko na loma ni vale, dodonu meda na lomani ira. Da lomani ira na luveda. Na lotu levu duadua na nomu bulataka tiko na bula, na vosa ni Kalou. Meda lomana na Kalou ena yaloda taucoko, na noda kaukauwa, na noda vakanananu kece ga, da lomana na wekada me vaka eda sa lomani keda. Na wekamu qo, na luvemu, makubumu, na luvei tavalemu, na wekamu. Meda cakava kina e dua na ka, meda kakua ni da sarasara tu ga yani, da qai veidusi tiko, meda qai nanuma tiko ni qo na iwali ni leqa. Au nanuma meu wasea ga ya, sa dua na ka na kena tarai au tiko na italanoa nei Egi ena yakavi nikua. Sa au vakavinavinaka niu rawa niu mai tiko meu oka tiko ni veitalanoa qo. Na Kalou e sega ni dau veidigitaki vakaveitalia. Ena vuku ni sasaga nei Egi au sa vakabauta tu ni sa na Kalou ena veivakarautaki. Vinaka vakalevu Doctor T, vinaka vakalevu Egi. Dou bula mai Melevani. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Mersey, ni totoka vakaoti na nomu wasea mai na vakasama ya, dina taucoko sara. Au vakasamataka na noqu a tiko voli mai Jamani, na veivanua kece dau gole kina, dau tiko kina e dua na vakatoka na sticker, e? Dau volai tiko kina, when you see something, say, yeah, when you see something, say something. Ni ko raica e dua na ka, mo cakava kina, se mo cavuta e dua na ka, se mo lai tukutuku vua e dua, e. Ko gona kina, au vakamarautaka gona kina na nona mai veiwasei tiko qo ni ko o Egi, e vakaraitaka yani sa raica e dua na ka, sa cakava kina e dua na ka. Au vakavinavinaka kina qo dua na ulutaga eda vuli kece kina. Meda kua ni da dabe tale tiko mai, da qai sarasara tiko mai, se tukuna, na gone yalewa ya, na vu ni nona leqa ga ya baleta ka qo, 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 qo. Matau tiko vei keda na dau dusi. Da dau tukuna tiko ni dua dusi tiko vaqo, dua na liga e dusi, e va e dusi keda tale tiko mai, e. Eda vakauqeti tale tiko mai kina na cava mo cakava ena tiki ni gauna sara ga oya, e. Ia ni se bera eda gole vei Egi, sa curu mai qo na marama keitou waraka tiko, na marama ni Melevani, marautaka marama ya ni Elisabeta, rawa ni vakabula mada mai vei ira na vakarogo tiko, oti sa na qai kerei vei Egi me na vakamacalataka mai na nona soqo ena Siga Vakaraubuka. Malo bula. Isa, sa bula vinaka, bula vinaka Amerika, bula vinaka Viti, ni sa bula vinaka tale ga na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi nikua. Ena dua na ulutaga veisureti. Au vakabauta e sureti kece tiko kina na noda kauwai, sureti kece tiko kina na noda solesolevaki, na noda bula ni solesolevaki. Me vaka eda sa kila vinaka na veika e yaco tu ena noda vanua, na veimalumalumu e tu ena noda veitolo ni sala, vaka kina na veivuvale ko e sa lai laurai votu tiko oqo ena noda veitolo ni sala. Sega wale ga ni veitolo ni sala, au vakabauta vei keda na tiko e Viti, da sa raica matana votu tu na veileqa levu lalai eda rawa ni veivuke kina vakamatavuvale. Keda e dua tiko ga na vuvale. O yau, Doctor Tina, nikua au a gole ena dua na, au tiko ena dua na neitou veivosaki na indigenous regional. Qo vei keda na Pasifika, e? Au lewena tiko e dua na soqosoqo, ko a matataka tiko kina na noda vanua vei keda na iTaukei. E veivosakitaki tale ga kina na veileqa eso eda lako curuma tiko oqo, baleta o keda ga na itaukei ni vanua da dau rawai tu vakarawarawa, da dau mai tini tu ena ena virita lawalawa ni veitovo ni bula e sa uliva tu na noda veivanua ena gauna oqo. Wili kina na vakayagataki vakasivia ni waigaga ni veivakamatenitaki. Na veidigidigi cala eso era mai oka tu kina na luveda, na tacida, ka ra sa lai yacova tu kina eso na vanua. Sega ni ra tatadra beka kina, e sega tale beka ga ni a tatadra kina na itubutubu. Ia, na veiulivi ni tovo kei na veika e sa ra lako curuma tu na luveda na gauna oqo. Au vakabauta oqo e dua na vuravura e levu vei keda na itubutubu e sega sara tiko ni dau tovolea me silima vakavinaka, e? Eda dau tu tale yani o keda ena dua na rai e dau vakaloloma tiko vei au vei keda na iTaukei, na noda veirairaici ena veimalumalumu eso eda dui taukena. Noda raici ira na wekada ena dua na iyaloyalo e sega toka ni makare, e sega toka ni vinaka. Ia, e dua na rai e sa yaga meda toso tani mai kina na iTaukei na gauna oqo. Da tovolea meda rai yani ena rai, a cava beka au rawa ni cakava i kea meu vakavinakataka kina na veika sa tekivu meu vakalewa oqo, e? Sa levu na gauna da rai ga ni da sa tekivu vakalewa sara ga na ka. E sega ni veisotari beka kei na noda vakanananu. Da rai ga yani, o, qori sa baci lako tu mai o ka, qori ka qo, sa ka ca kece ga na benu kece ga me baleti koya, sa tekivu me sovaraki mai, e? E dua na veitalanoa oqo au vakabauta e kauta sara mai vakavoleka vei keda na sau ni taro, na cava o rawa ni cakava mo vakavinakataka kina na leqa se malumalumu o sa raica tiko yani qori, e? Vakavinavinaka kina vei wekadatou Akanisi ena yakavi nikua. Na nona sa vakayacora tiko na veika e rawa ni vakayacora mai na loma ni veika lalai e rawata tu, e vukea tu kina e dua na iwase. Sega ni rawa ni na, sa vakawaciwaci, she cannot solve all the problems on the streets of Suva. Ia, da vakavinavinaka ni sa duri e dua sa raica o koya, qo e dua na ka au rawa ni vakayacora meu vakavinakataka kina e dua na tikina lailai mada ga, keu sa mani bonota mada ga vakalailai na turu ni waqa qo, sa dua tiko noqu veivuke kei na itosotoso qo. Au vakabauta qo e dua na vakanananu e dodonu meda na teivaka tiko vei ira na luveda, vaka kina vei keda sara mada ga na dau ni veisusu, na itubutubu. Ni da raica e dua na malumalumu, se da raica e dua na vanua e tiko kina e dua na ka da rawa ni kaya ni leqa, da tarogi keda mada, na cava au rawa ni vakayacora meu veivuke kina se meu tara cake kina na ituvaki ni bula se ituvaki ni veika au raica tiko yani qo ni malumalumu. Baleta levu na gauna keda sa raica tiko ga na malumalumu, da qai na noda sa raica yani. Once we identify the problem, all we do is basically just enhance them. Da sa qai vakalevutaka ga na leqa mai na noda sa qai lai kaburaka, e? Ni sa kaburaki mai vei dua ki vei dua tale, e se rairai rogorogo vinaka toka, qai lai vakadewataki vei koya qo, sa lai veve sara. Ka eda dua na qito da dau vakayacora na Chinese whispers, e? Se tekivu mai na itukutuku se ka qai lai yaco ki sa na kadua, sa dua sa na tara sa ga vuravura vaitamera ko sa bulia. Ena veicalati ni veika a tekivu mai kina me yacova na vanua e sa lai yaco kina. Koya beka ga ya, Doctor T, au marautaka kina ni yaco tiko na veivosaki qo ena yakavi nikua. Dou na raica mai sa vaka ga e pupulou toka a cava ko Malevani na yakavi nikua, e. Vakilai sara toka veisau ni draki Malevani, dou rogoca tu Four Seasons in a Day. Sa qai mai tekivu vakila toka na gauna i ei. Io, tiki tale tu ga ni bolebole ni kena sagai na bula sautu. Tiki tale tu ga ni bolebole ni kena tadolovi yani na veika e veikacivi kina na Turaga kei na noda bula kei na noda itosotoso vamarama, e. Se ina noqu tabana au sa mai tiko kina qo vei keda na iTaukei ni vanua o Viti. Malo, malo bula vei keda taucoko sara. E, se vinaka, vinaka vakalevu sara, Elisabeta, na nomu veiwasei mai, e, au marautaka na nodatou a veitalanoa ena macawa ni International Women's Day, ka mai vakavuna gona na nomu semata mai na nodatou mai veitalanoa oqo, ka vakauasivi na veitokoni me gole vakadodonu ki na sasaga e cakava tiko o Egi Vakaloloma. E marautaki na nomu tukuna mai ya, me sa kua ni da duri tu ga, da rai tu, kevaka da duri tu, me tiko vei keda na yalo me da bolei, me da cakava kina e dua na ka, e. Vinaka vakalevu sara, marama yani Elisabeta, na nomu dau veitokoni, na nomu italanoa me baleti iratou na nomu gone, vaka tale ga kina na nomu bisinisi ni caka lovo, keimami sa raica kece tu na kena totoka na nomu dau cakacaka vata vakaveitinani. Vaka tale ga kina na ulutaga ni solesolevaki ka rawa kina vei kemuni mo ni sa dabe vakadinamati tu qo mai na tauni na siti levu mai Melbourne, ena vuku ni nomu sasaga, e? Sasaga vakavuli, kei na sasaga tale ga ni nomu matavuvale, kei na yaga tale ga ni veimasulaki mai vei ira na wekamuni. Vinaka vakalevu sara marama yani na veibolei. Ia, tou sa na gole sara qo vei Egi, ke rawa sara ga ni o sa na wasea mai na veika sa tuvani tiko ena siga Vakaraubuka, Egi. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na qai sema bera mai, qo na online busking, ka na vakayacori tiko ena 6 na kaloko na siga Vakaraubuka, ena vakayacori tiko ena mona livaliva, ena qai vakamacalataka o Egi vei keda na kumuni sede, ena bibi ni nona sasagataka tiko o koya na nodratou qele. Ka sa na ratou na lisitaka tiko vakaveitinani mai Logani, mai na yasana vakaturaga o Tailevu, gadrevi tiko gona kina na noda solevaka mai na veika vakailavo me baleta na nona qele oqo. Vinaka Egi. Vinaka, io, na siga Vakaraubuka, e kalougata ni dua na marama ko dau keyboard player tiko vei au, e sa lai lecturer tale tiko ga ni music i FNU, sa solia tu o koya na nona studio me keitou na lai set up kina. Au nanuma de me keyboard ga o koya, meu lagasere o yau, oti au sa mani veitalanoa kei neitou guitarist ke galala tale ga baleta na qiriqiri, it's our bread and butter, e. Au sega ni rawa ni kerei koya tu ga mai me lako mai. Au vakamacalataka vei koya baleta era sa dau kila tiko so na gauna keitou dau lai jam tu, jam sara ga ni veivuke. Au vakamacalataka, oti o koya sa vakaio mai. Qai kei na siga Vakarauwai sa tukuna o koya o ratou kece na nona band kece, eratou na lako kece mai, au sa mani vakavinavinaka kina. Au nanuma de na two piece ga, so from that two piece e sa na lai full band kina na siga Vakaraubuka. Ena starting ga na 6 na kaloko, au na on tiko ga va na noqu Facebook page ga. Dua tiko ga noqu kerekere ke ni qai rawa ni share taka se na ni mataka, au sa na qai vakamacalataka tiko meu qai post taka va na noqu Facebook. Au kerekere ga ni kemuni qai rawa ni share taka. E veibolei sara vei au na neirau veitalanoa tiko kei Lovo Queen na siga ya na nona solesolevaki tale ga. Io, na nona tukuna mai vaka e yalolailai kina, but when na gauna sa lako tiko na neirau veitalanoa sa qai via vakaukauwataka tale mai o koya na yaloqu meu na cakava ga, e. So au sa masulaka tiko, au sa lolovaka tiko. Dua tu ga na noqu kerekere baleta ga na sasaga qo, na ka au sa mai raica mai na siga Vakaraubuka ga kina na nikua, e sa qai vakauqeta sara ga na lomaqu meu rawa ni cakava vakatotolo, meu na rawa ni veivuke tale ga vei, ena sega ni vukei wale ga kina na noqu matavuvale, meu na vukei tale ga kina ira na tacida gone yalewa era sa tu qo. Io, sorry. Io, era sa tu qo ena noda saqata, e? Io. Ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au sa wasea tiko yani qo na nona poster o Egi, sa volai toka qo, na siga Vakaraubuka sara ga qo, mai na 6 na kaloko, e, 6 na kaloko ki na 9, e yacana tiko na online busking, solesolevaki for a worthy cause, e. Ko qo na nona tatadra kei na nona sasaga o marama tau, Egi Vakaloloma, ena nona sa vakarautaki tiko e dua na tiki ni qele mai Logani, me sa na lai vakarautaka o koya me lai tara kina e dua na itikotiko, me na veivuke vei ira na noda gone yalewa ka ra dau duri voli tu ena veigaunisala eso. ena veitauni volekati Suva, loma sara ga ni tauni e Suva kei na veivanua volekata, e vakataki Makoi, Narere, me gole yani vaka i Nasinu, me yaco sara beka yani Nausori, e. Talei na noda rogoca tiko na italanoa nei Egi, me vaka sa ni raica tiko qori na poster, sa biu tale ga na noqu page, ena live tiko o koya na nona band, na nona matasere, se na band, ena siga Vakaraubuka oqo, ena nona page ga o Egi, e. Kerekere vei keda na vo ni vei platforms, rawa tale ga ni da sema yani, da wasea na live ni nona lagasere, da qai cau tale ga yani. Vakacava na naba ni talevoni, marama tau, so vei keimami na uqeti me keimami sa na cau rawa yani, ni se bera na siga Vakaraubuka, na naba cava me keimami na cau yani kina? Isa, vosota, au a guilecava tale ga meu a biuta tale ga na M-PAiSA naba ga na 9631218. 9639218. E, a vei kemuni na varogo tiko mai, sa na 12. 1218. 9631218. Okay. E? 9631218. 9631218. E? Io. Vinaka. E, na M-PAiSA naba, vei kemuni na vakauqeti, mo ni na veitokoni yani ena soqo na siga Vakaraubuka, na online busking nei Egi Vakaloloma, qo na nona solevaka tiko o koya na vo ni premium ni qele ko sa tiko ya mai i Logani. Ena yaga sara ga vakatabakidua ena nona tatadra, ena nona vinakata o koya me veivuke vei ira na noda goneyalewa. Ka ra gadreva tu na vanua me ra laki vakarurugi kina, me ra laki cakacaka tale ga kina, ka me ra cakacakataka kina na nodra bula, e? Au kila dua na ulutaga wasea tiko o Egi liu ya, ni sega wale ga ni nodra vurevure ni lavo me ra lai duru tiko gaunisala. E tiko tale so tale na ka era rawa ni ra cakava, e? Vakamacala mada mai kina Egi na tikina o ni a wasea ya. That there's other options for these young girls. Io. Vei iratou na, ko ratou na vuli na matai ni vuli rawa tiko vei Aruka, I wish ga, baleta era sa vuli na tie and dye, vuli vasaqa. Au a wish taka ga me na gauna eratou vuli oti ga kina me sa, they are equipped with those things, me ratou sa lai tekivu sara ga, kila me ra sa tekivu volivolitaki. So au saga tiko na noqu platform tale ga, era sa so na marama era sa network tiko mai na cava so e vinakati, e. But I need to sit with them, baleta ena rawarawa sara ke dua ga na vanua me ra tiko kece kina, e. Meu na kua ni veilakoyaki tiko baleta ena ilavo tale ga na ka. So au se saga tiko mada ga na kena paperwork because I am trying to start my own NGO as well. Baleta au se tatadrataka makawa tiko mai, eratou lelevu, eratou sa vaqo vei au, iko sa va network tu, you should start your own. Io, na yabaki sa oti na ganequ kei na nona matavuvale eratou toki mai vale. The way I see things, I see life now, na ka kece vatara kece tiko na Kalou. So au vataroga tiko the purpose of him being here. Na gauna sa qai send-taki kece mai vei au na ka ni framework, na structural work, because one of my friend in Australia e dau cakava na cakacaka qo mai kea. Sa qai tukuna o koya, vaqara e dua me na qai veisautaka to fit into the Fiji, me design-taki ke. So because he's doing his masters in, I forgot the program he's in. Me qai graduate na April qo, noqu kerea kece tiko vei koya, sa solia kece tiko vei koya. So koya sa veiveisautaka kece tiko. So at the same time I'm doing this groundwork, au sa qai vo tiko beka ga e tolu to get into the me ratou board. Meu sa qai start-taka ga na noqu NGO ga, and that'll be so much easier. Baleta au kila once the NGO is registered, au na qai rawa ni kere veivuke tale ga i tuba me ra veivuke mai. But I've done the hard yards, I've done my 5 years. It was just from me and the band, but ke so tale levu sara tu ga na veivuke from the social platform, e. So ena oti mai na noqu kerekere, because I know at one point I will have the financials, I will have things to help run this program me ra vukei kina na noda marama. Io. Toka vakaoti, vinaka, vinaka vakalevu sara, Egi, na nomu wasea mai, na nomu vakadeitaka mai na nomu tatadra, qo na gauna qo sa sega wale ga ni tatadra, sa na vakavotukana. Vakavinavinaka sara kina na nomu yalodina tiko, dina so na gauna, e dau katoa yani na lomasoli, se o ira na cau yani, so na gauna e sega soti sara ni katoa, ia na ka ga keimami raica tiko, o sasaga tiko ga. O sasaga tiko ga. O sega ni o yalolailai kina, e? Vakavinavinaka sara kina. Marama yani o Elisabeta, dua mada nomu vakamacala ena tikina ya, na veivakauqeti, vei ira na vakarogo tiko mai na tatadra nei Egi, ena qai tinia tiko vei keda o Mereseini Balelevuka, na nodatou veitalanoa nikua. Io, malo vakalevu sara, Doctor T, malo vakalevu, Egi, na sasaga tiko mai, sa da yacova mai qo na vanua sa yacova tiko mai na nomu tatadra, dua tale na tiki ni nomu tatadra ka mai tao tiko vakalailai, tou a veitalanoa kina. Ka mani vure sara kina na veitalanoa oqo meda solevaka vata, e? Au vakabauta na takete vakanananu tu kina o Egi, e vaka meda raica na noda bula ni veimaliwai na iTaukei. Qo e dua sara na, au a bolei Egi tiko kina, qori e lailai sara, Egi, e? Io. Au vakabauta tale ga o yau ni kevaka da sa cakava na noda itavi, da vakayacora na noda itavi ena dela ni yalo savasava, na dina, vakayavutaki ena loloma. Veika taucoko oqo ena qai nona o koya na noda Kalou levu oqo, koya au dau tusanaka tiko na Tui ni Sautu oqo. E? Noda Kalou, na Tui ni Sautu, e sega ni turaga lailai ga meda vakalailai ni koya tiko. This is, qo na Tui ni Sautu. Kena ibalebale kevaka me vaka sa tusanaka tiko Egi, na veika taucoko e sa sasaga tiko mai kina, na nona vakawilika tiko mai ni tosotoso, na ua tale ni kena sagai tiko na veika e sasaga tiko kina, keirau a veitalanoa sara kina vakabalavu ena macawa rua sa oti. Au a bolei koya tiko kina ni qo e draki tu ni bula, e? Ni noda sasagataka e dua na ka. Vakabauta vei ira na dau vakamuria na noqu italanoa. E sega ni dua na ka e rawai vakarawarawa, e? Sega ni dua na ka da sasaga kina me rawai vakarawarawa, se me vakarautaki ga mai, lako ga taura yani sa koya tu qori, e? E tu kece na draki ni veiqaravi, levu na gauna e dau sotavi sara na yalolailai. Levu na gauna eda dadatuvu, e? Vei Doctor T, au a tukuna na vosa qo vei dua noqu itokani, qai kaya o koya, "Not you. O iko sega ni dau datuvu." Ia au na via tusanaka na yakavi nikua, keda tamata tiko ga, e? Dau yaco tale ga vei au na yalo ni datuvu ena so na gauna. Ia ni sa da vakila ga ya, Egi. Da vakila ga na yalo ni datuvu, qori sara ga sa kacivi tiko mo dabe mada. Dabe mada, remind yourself, "Be still and know that I am God," e? Da na vakadinata ga ni nona kece tiko o koya, kevaka e sa nona ituvatuva me na rawa na veika o sasaga tiko kina oqo, sega tale ni dua na ka ena vakalatilati. Ia mai na nomu sasagataka tiko, sa vakayacora tiko iko na nomu itavi ki na tatadra oqo. Na Kalou e kila na veika taucoko. E rauti keda vakavinaka na tamata ka na veivakarautaki, au vakabauta ni na veivakarautaki sara ki na sasaga e cokonakitaki tiko oqo. Vakavinavinaka ni sa rawa ni ratou sema mai vei kemuni o iratou na nomudou dau qiriqiri. Na kena veitokonitaki tu na veika vinaka. Ko e dua na ka totoka ni da sarava toka yani. Dina ni dua na yasana oqo, Doctor T, au dau loloma kina vakalevu vei ira na noda dau ni qiriqiri, e? O ira na noda dau veivakamarautaki e noda vanua. Eda taleitaka, eda marautaka na veika eda sa mai vakamarautaki tiko kina, ia o ira vakataki ira e sega soti sara ni dau tu na benefits. E vei vakai ira tale tu ga na noda dau qito, e? Ia, da se marautaki ira ga na gauna era se qito tu kina, ra vakarogoya kina na noda vanua. Oti ga ya, sa ra qai, ia na nodra struggles on a daily basis, e sega ni da kauwai tu kina se me da kila tu vakalailai o keda, e? Au a bolei Egi tale tiko ga kina ena neirau veitalanoa, e yaga ni rairai beka ena yaga me dua na nodra isoqosoqo. you know, for their welfare, e? Me kua ni gauna ga era rogo kina, era se rawa ka, oti ga ra sa mai tu tale tu ga yani. Baleta na veika taucoko vaqo da na sasaga kina. Main thing tiko ga na vuvale tale mada ga me na bula tiko, e? Kena ibalebale, eda na veitokonitaka tiko na tatadra ni veika me na yaco, ia o koya tale ga e cicivaka tiko na tatadra, ena yaga tale ga me na kana. Na veika e tatadra kina o Egi na nona veiqaravi, kei na veika me na bula kina na nona vuvale. Qo e salavata taucoko tiko kei na veika e sasaga tiko kina qo. Ka au vakanuinui tu, vakanuinui tu ni na tiko vei keda na yalo ni teiteivaki, tiko vei keda na yalo ni veivakabauti, tiko tale ga vei keda na yalo ni kena solevaki tiko na veimataqali sasaga lalai vaqo. Dina ni e levu era na rawa ni kaya, sa tu qori na social welfare me ra lai qaravi yani kina. Se sa tu beka qori na tabana ni lotu era veiqaravi tu qo. O yau mada, Doctor T, au wasea tale tu ga vei Egi, o keitou dau lai veitokani tale tu ga vata kei ira na sa tu ena noda veitolo ni sala, e? Dau rua voli na neitou loloma pack, dau vakatokai voli na loloma pack. Ina neitou lovo na Siga Tabu, keitou dau lai dabe tu kina, veitokani tu vata kei ira na noda itabagone. Tale ga kina era na noda itabataba ni gone. Taba qase toka ra sa wilika tu na noda tolo ni gaunisala e Suva, me sa nodra vanua tu ni sa nodra vuvale. Io, mai na noda sa nanuma qori me cakacaka vata kei ira tu na social welfare, kaya mada, e? So vei keda na rawa ni vakanananu toka vaya. Se soqosoqo vamarama, se soqosoqo cava tale. O ira qo sa ra dui qarava tu na veika era sa qarava tu. O yau tale mada ga ena veika au qarava tu vei ira na marama era qaravi tu ena mentorship. It's a voluntary mentorship that I do. Ia, na tikina beka ga au via kaya tiko, e tiko kece na veika da rawa ni cau kina, e? Koya kena ivakaraitaki sa vakaraitaka toka na marama e wekadatou na yakavi nikua, Egi. Qo e sa vakabauta o koya, e sa rogoca tiko kina o koya na nona ika, dina ni sega vei koya na iyau. Levu vei keda, tu vei keda na iyau, e sega ni vure mai vei keda na mataqali vakanananu vaqo. Dua na ka dau tukuna vei au na tamaqu, e rawarawa cake meda na veivukei o keda na sega. E? Koya au veikacivi tiko kina vei keda, e dina ni da na rawa ni kaya da sega beka vei keda na iyau. Ia na yalo ni veivukei, na yalo ni noda veitauriliga, na yalo ni solesolevaki e levu vei keda, e? Me vaka ga na kena ivakaraitaki au a qarava ena noqu sasaga me baleta na neitou health cover, Doctor T. Au a kaci wale ga me 2 na dola. Kevaka me ra ya 2 na dola ira noqu followers. Io, da qai raica na veika a qai tasova mai me yacova ni lai kumuni sara tu e 45,000. Qo e dua na itukutuku bula. E tukutuku e baleti keda na iTaukei kei na noda bula dina ni solesolevaki, dina ni loloma, noda bula dina ni veirairai, sasaga se dua na kena solevaki tiko e dua na ka da vakabauta ni na rawa ni na vinaka se vakavure vinaka ki na noda vanua, e? Salavata sara tiko mai kei na levu tale ga na itukutuku, na tukutuku ni vakanuinui vinaka, vaka kina na nodra wasea tiko mai so nodra italanoa o ira na teiteivaki tiko mai qo, taleitaki sara ni da mai vakaraica lesu, isa, qo na vuna e ratou teiteivaki mai kina na vuvale qo. Qo na vuna e teiteivaki mai kina na marama qo. Ia vei keda na vakarorogo tiko mai, na sema rawa tiko mai na yakavi nikua, sa wasea tiko Egi na nona vakanananu. Na nomu audio. Vakacava qo, Doctor T? Can you hear me now? Sa ra waraki koya mada me nona bandwidth. Sa ra rogoci au qo? Ni bula, ni bula, ni bula na vakarorogo tiko mai. Veiwasei tiko qo Elisabeta Waqa ena vuku ni sasaga ni Egi. Doctor T, rogoci au qo? Ia. Kila ni e sega tiko ni rogo volai na domomu marama Yanu. Okay. Okay. Ia ni se sasaga tale mai o koya me sema mai, tou na kerei Mereseini Balelevuka me dua tale mai na nona itavi ni vosa ga ni veivakauqeti ena soqo na Siga Vakaraubuka na online busking nei Egi. Mai Mereseini, qai waraki Elisabeta, ni qai bera ni qai mai vakamoce tale ga ni vei kemuni o Egi. Vinaka Mereseini. Vinaka vakalevu Doctor T, vinaka vakalevu na ka ni sa vakarau mai cava tiko na nodatou veitalanoa. Au vakavinavinaka ni rawa ni da na veivuketaka tiko na sasaga nei Egi ena yakavi nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Kila eda na, au vakabauta eda na veivuketaka, eda na sasagataka, meda na tutaka vata na sasaga nei Egi, na cava e rawa ni o na solia ena vuku, sega wale ga ni vuku ni vuvale nei Egi, sa tiko na nona tatadra me baleti ira na luveda, me baleti ira na makubuda, me baleti ira na tina kei Viti ena veisiga ni mataka. Sa vakanuinui tu ni da na solevaka. Eda na solevaka, baleta o keda eda dau idivi tu na iTaukei ena noda dau solesolevaki. Eda na solevaka me vaka eda cakava vei iratou na veitinani nei Elisabeta ena yakavi nikua, eda na rawa ni vakayacora tale ga vei Egi. Se cava e vakauqeti iko kina na Kalou mo na solia ena Siga Vakaraubuka oqo, ena sasaga nei Egi, keitou na vakavinavinaka tiko yani. Keitou veitokonitaka tiko oqo na marama, vica oqo na sasaga nei Egi, baleta wale ga, sega wale ga ni sasaga ni nodratou vuvale, na nona rai yawa kei na nona vinakata o koya me veivuke, me baleti ira na noda, me baleti ira na luveda, me baleti ira na makubuda, me baleti ira na tina kei Viti ena veisiga ni mataka. Kevaka eda na sega ni cakava kina e dua na ka na gauna oqo, eda na sega ni kila ena vakacava o Viti na siga ni mataka. Da veivuketaka, au sa vakavinavinaka tiko, au sa vakanuinui yani Egi ena yakavi nikua, ni na dua na soqo vinaka, na online. Da vakayagataka na online space. Da vakayagataka na online space, baleta ni sa tu me qaravi keda. Da vakayagataka vakavinaka, in a productive manner. Me vaka na kena e vakayacori tiko na bogi nikua, keitou sa nuitaka tu ni na dua na itukutuku rogorogo vinaka e keitou na rogoca mai vei Egi ena ni oti na soqo na bogi ni Vakaraubuka. Vinaka vakalevu sara. Over to you, Malevani. Vinaka vakalevu, Doctor T. Malo, malo vakalevu sara, Mereseini, totoka vakaoti na vosa ni veivakauqeti. Tou na gole sara yani qo vei Elisabeta, mo vakaotia na nomuni vakamacala, oti sa qai mai tinia vei kedatou Egi na otioti ni vosa nikua. Vinaka, mai Beta. Qai sa rogoci au rawa? Qai rawa ni rogo tale mai na domomuni. Mai. Au ka sa rogo? Ia, a rogo. Can you hear me now? Ia. Okay. Ni vosoti au, sega ni macala, cava e sa lewa kina vei au na internet i Malevani. Anyway, au sega ni taura rawa na vanua cava sa lai yali kina na vakamacala pa, sa mai lako sara tu ga, qo baci vakamacala tu yani, au qai sa takila ni sa lai lutu koso. O kila ni o ni sa lai yaco na vanua ni a cakava tiko kina na nomuni vakamacalataka mai na nomuni solesolevaki. O ni otioti ni gauna keimami rogoca na 45,000 na nodra cau mai na lewe ni vanua. Oi, io, na ka beka ga au via tusanaka tiko i kea, Doctor T, kevaka sa toka donu na inaki, e? Sa toka donu na inaki, e kila vavinaka na Kalou na veika da sa vakayacora tale ga mai, Egi in her struggles to get where she is right now and how much further she needs to go. Like she said, she's done the hard yards. Sa tu tale ga kina na noda veivakabauti ni sa koya oqo e dua tale ga na gaunisala da rawa ni veitarai cake kina. Na kena vukei tiko yani na veileqa eso, sa raica rawa tiko mai Egi na nona vanua ni veiqaravi. Sega ni se qai tekivuna ga vei keda na vakatataro tiko beka o Kanisi sa vakayacora makawa tiko mai na nona veitokani ki vei ira na noda itabagone, ka kina vakabibi vakatabakidua na nona veiqaravi ki vei ira na gone yalewa era sotava tu na dredre ka ra sa mai digidigi tu me ra sa vakavale tu mada ga ena noda veitolo ni sala, vaka kina na veika tale eso era qarava tu. Tou dau kaya me ka sa ra qaqaru tu kina me rawa tu kina nodra bula, e. Ia, rai na Akanisi, ni rawa ni da vukei ira, sa tiko rawa vei ira na yalo ni qaqaru. A qai vo ga me tou bulia e dua na gaunisala ni qaqaru, ko ira rawa ni mai rawata kina vakavinaka na nodra ka, ka sega tale ga ni, for them to maintain their dignity while earning a living, e? E a beka na vanua e rai tiko kina na tatadra nei Egi, au via veivakadeitaki ga yani vei Egi na yakavi nikua, dina ni na voleka tu mai na ka, na levu na gauna o na lomatarotaro, e? Au na rawata beka se sega, era na vakalewai au beka na tamata. Egi, I just wanna assure you that's all normal. Normal kece tiko qori. I went through the same thing. Me vaka au a vakaraitaka tiko ena dua na noqu live. Oti ga na noqu live ni noqu kaci, au qai sitaka tu ena noqu talevoni. Vaka ga au via daliga tuli sara vasuri. Au sa lai dabe kei ratou na luvequ me keitou kana, e? Io, au sa lai dabe, au sa qai rogoca na sa tata vijiviji ni talevoni. You just do your part. Au via veivakadeitaki ga yani as another woman who share the same dream. Just do your part and trust that God will do the rest. Nona kece tiko na Kalou na yalo. Tiko ga na yalo ena vakayagataka o koya. Vakabauta vei ira na sema tiko mai na yakavi nikua. Keda na via vakayagataki kece tiko me daliga ni Kalou ki na sasaga yaga sara. Ka sa mai teitei tiko kina qo Egi. O koya qo e dodonu me na, da tokona sara vakalevu. Baleta Doctor T e vakayagataka tiko o koya na nona taledi me wasea ki vei keda. E se vei au, au a sa dau vaka sara ga meu sa kaci ga yani, e. Qo e dua na marama dau vakatasuasua ina noda vanua, dau veivakamarautaki. E sa mai wasea tiko qo na nona taledi ni veivakamarautaki me rawa ni kumuna kina na sede e nanamaki tiko me na kumuna kina, me baleta na inaki e sa tuvana oti tiko, e. Vaka au a kaya tiko na nodatou interview sa oti ena International Women's Day. Kau tale ga dau wilika nomu dua dau lagasere, Doctor T. Io, ta yacova vakatagedegede tiko kina ko Egi, e. Qo lagasere sa rauti Jisu ga. E rogoca tu mai na dui kadakada kei na nona ka. Ni ka solia vei au dua mo dui kadakada, e. Ia, salavata tiko ga ena vakanuinui vinaka mai Melevani, au vakabauta ni da sa na nanamaki sara tiko ki na vakatasuasua nei Egi ena siga Vakaraubuka mai qo. Siga Vakaraubuka ga qo, e? Yakavi ga ni Vakaraubuka qo, na ika-28 ni vula o Maji. Dui tu kece na dau ulunivanua. Ia qo e dua na ulunivanua e sa yalo bolebole o Egi Vakaloloma me sa na talaraka yani na nona gagadre, na nona tuvatuva, na nona tatadra me baleta na veika e nanamaki tu kina me na rawata ena vukudra na noda itabagone, ka ra gadreva tu na loloma vakatina, na loloma vakaveitacini, marama, ena gauna sara ga oqo, ka sa rogoca na kaci ya o Akanisi, ka sa nanuma o koya me sa na wasea kina na nona taledi ni veivakamarautaki, me rawa ni da maralaude tale tiko ga, da qai viri tiko ena saqa moli ki na inaki da sa na mai solevaka vata tiko ena Vakaraubuka mai oqo. Vakanuinui vinaka tu yani Egi, vakanuinui vinaka ni na rawa katoa, ka rawa vakavinaka sara na inaki ni kumuni sede eda mai veivuketaka tiko, mai solevaka vata tiko ena yakavi nikua. Sa loloma yani. Isa, malo, malo vinaka vakalevu sara, Elisabeta. Au kila tale ga ni a kerekere tiko beka o Egi ke tiko beka eso na backup singers. Ena siga Vakaraubuka keitou rawa ni kerekere beka yani Melevani. Koya qori e sega ni dau kerei. Ia ena tawa rogo ga yani, sa na vala tu ga yani e sa na Egi. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara Elisabeta, na yalo bolebole. Over to you, Egi. Your last comments for the event on Friday. Malo vakalevu sara Beta, malo Merseni. Mai Egi. Vinaka, au mada au via vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tu mai na taledi qo me rawa ni bula kina na noqu vuvale. Au kila tale ga ko solia tale ga mai na vakasama meu vagataka tale ga na platform ni noqu lagasere me rawa ni veivuke kina vei ira na tacida ko era tu vakalowai e gaunisala. Au via vakavinavinaka tale ga vei kemudou na marama, na nodatou veitalanoa qo, na mo veiwasei mai i Mereseini, na vakadeitaki tiko na noda, na keda yaga, keda na marama. Ni noqu rai tale ga vaqo, ira qo era na lai tina mai ni dua na matavuvale. Ena ratou na vakataki keda sara ga qo. So qo dua na phase of their life era malumalumu kina, au kila, au vakabauta ni na rawa ni veivuke kina. Io, au vakavinavinaka tu vei kemudou na marama, nomudou veivakayaloqaqataki, nomudou vosa vakatina, vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai. Au nuitaka ni na tarai na yalomuni, au sa na vakatara tiko yani na siga Vakaraubuka na ka ga o ni nanuma, whatever your heart e nanuma me na solia mai, e na ka levu, na ka levu vei keitou, e. Au sa na nuitaka tiko ni da na sota na siga Vakaraubuka online. Vinaka sara vakalevu, ni qai kalougata kece tiko. Vinaka. Totoka, totoka vakaoti. Malo, malo vakalevu sara vei kemudou kece na marama, Egi Vakaloloma, Mereseini Balelevuka vata kei Elisabeta Waqa, na dui vanua tou dui sema mai kina nikua, mai Davuilevu, mai Nadi, mai Melevani. Au sema sara tiko yani qo i Amerika. Au marautaka ni rawa ni tou mai veitalanoa ka veivakauqeti ena online busking ena siga Vakaraubuka. Sa biu tiko yani na nona M-PAiSA naba o Egi, 9631218, 9631218. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke so vei kemuni ni sega sara ni waraka na Vakaraubuka, sa rawa ni vakaura yani qo eso na sede me rawa ni veivuke tale ga ena nona vakavakarau o Egi kei ratou na nona lewe ni matasere, me ratou na vakavakarau ena vakatagi totoka eda na rogoca ena siga Vakaraubuka. E yaga dina na soqo qo, sa vakavinavinakataki tiko yani na nomuni veitokoni. Vei kemudou na marama, dou kalougata tiko, au na tovolea me na qai wasei tiko yani na poster ena loma ni macawa oqo, ka da veivakauqeti yani ki na cau me na vakau yani vei Egi Vakaloloma kei ratou na nona lewe ni matabani ena siga Vakaraubuka. Sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou kece, dou kalougata tiko. Doctor T, Doctor T, bera mada ga ni tou veitawasei, e? Yes, dua mada ga na itukutuku vaitamera ni wasea tiko mai qori na duidui ni vanua tou toka kina ena yakavi nikua, ka tou mai sema vata toka yani qo, e? Emeni, dina. Ni vakaraitaka toka mai dua e tabe toka mai Davuilevu, dua mai Nadi. Toka sara qori kemuni mai Amerika, toka yani qo Melevani. Ia e dua na itukutuku rabailevu toka ki vei keda na iTaukei ena bula qo ni solesolevaki, e? Duidui ni vanua da tu kina, kevaka ga da yalovata kina dua na ka. Tamani cabolo. Tamani cabolo, ena vakila ko vuravura na veika da sasaga vata kina. Sa loloma yani Melevani, qai vakacegu. Sa vinaka, dou moce. Vinaka vakalevu. Moce. Moce. Moce Nadi, moce Davuilevu. Moce. Moce Melevani, vinaka, dou moce. Isa, rogorogo vinaka dina na veitalanoa ena bogi vinaka nikua, da marautaka ni ratou sema tiko mai Mereseini Balelevuka, o Egi Vakaloloma vata kei Elisabeta Waqa ena veitalanoa me baleta na online busking ena siga Vakaraubuka oqo, mai na 6 ki na 9, ena nona Facebook page o Egi Vakaloloma, meda solevaka yani na nodratou sasaga ni kena saumi na nodratou premium ni qele mai Logani, Bau mai Tailevu. Nuitaka ni oni na veitokoni mai ena nodratou sasaga vakaveitinani, e. Da marautaka ni na nona sasaga oqo Egi, e vuku tiko ni nona matavuvale, sega wale ga ni rau na luvena tagane, ka uqeti ira tale tiko ga, uqeti koya me na dua na tikotiko me baleti ira na noda gone yalewa ka ra sa dau duri tu ena veigaunisala mai Nausori me yaco ki Suva. Ena loma ni gaunisala loma ya sa na vakayacori kina na vakumuni sede, na solesolevaki ena siga Vakaraubuka oqo, ni sa vakavinavinakataki yani. Da cau mai na kena levu ga, kena vinaka vei Egi kei na nona matavuvale, 9631218. M-PAiSA, 9631218. Na sede cava ga o ni rawa ni solia. 2 na saqa moli, 1 na saqa moli, 5 na dola, se 10, se mani 50 sara, ke qai levu sara e 100, sa dua na tamani toso vakatamera, e. Ni na veika ena qarava o Egi, e sega wale ga ni yaga ga vei koya kei rau na luvena tagane, ena yaga raraba ki vei ira tale so na goneyalewa era gadreva tu na veivuke ena tikina gona oqo. Sa vakamoce yani vei kemuni kece, vinaka vakalevu na nomuni sema mai ena siga vinaka nikua. Ni sa moce mada.